Davido got shot at social gathering in Ghana. Newly married Olori Chioma allegedly dumped her fiancé that she was engaged to for 82 years old Alaafin. Lady cry out why actor Junior Pope wife blocked her on Instagram because she tattooed her husband on her body. Hello, my wonderful kings and queens. You welcome back again to my channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time, when you dey come across this my channel and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and just click that notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people. E get this particular news wey e be say the thing dey circulate now. Recently now, we just dey see this one, just dey fresh, fresh. Na so I take bring am for una. So this Olori Chioma, when the news don come some few days ago, the thing come still be like shock. People come dey talk say e marry the Alaafin of Oyo and nobody even know about it. Apart from say I don do the video wey e concern this matter some few days ago, if you go through my channel, you go see am for there. The thing come still be like say many people come still dey wonder when all this thing take place, not knowing that they don even marry since last year. And we dey hear say this new Olori wey dem dey call Chioma now, say na late 20s, na since fresh, fresh na she be, she be late 20s. But the gist wey come dey come now, wey come be like say the thing dey shockalize us, we come dey hear say this Chioma, this Olori wey dem dey call Chioma now, say from eastern part of Nigeria, that is na Igbo lady, with the name already, una don know say na Chioma na im be, una don know where she come from. So we come dey hear say she get fiancé wey she don engage to, and according to the news, allegedly, na so dem take bring the news, say their relationship, say the thing dey bam bam. But wetin come make am e come dump this e handsome bobo na for 82 years old man? My correct people, that one na the thing wey me myself I dey ask, because if you ask me, na me, na who me I go ask. So na so we see am, my people. So as the gist just dey come, na so I take dey drop am for una. So many people still dey wonder wetin young girl of late 20s go come see for 82 years old man. No be say e no see husband, or maybe say things get as e be for am. E get young man like this, and as we take hear, we hear say they are doing well in the relationship. Wetin come make am e come dump this guy for 82 years old man? My correct people, that one na the matter wey I go leave for una, make una sef answer am if una go fit answer am. So my correct people, make I leave that one for one side. If more updates still dey that side, I go still bring am for una. So this one wey e dey come now, wey e come be like say the thing dey pinch pinch my ear as I hear the thing, I see wetin people dey talk for the matter. Na about one particular pastor. This one na from Ghana, na the thing dey come. The Ghana talk many things for Davido body. Una know say Davido get many fans, and when we don hear the thing wey be say e no correct for Davido body, most of us, we no go like am. And the kind thing wey this pastor talk comot for mouth, and the thing sef come make some people dey fear. Even myself, I come dey fear. Anyway, we still need to still pray for Davido anyhow wey e like make e be. But me, I go drop the video for una, make una first watch am, make una sef hear wetin the pastor take im mouth talk. Then before me myself, I go come talk wetin me myself I sabi for inside the matter. Make I drop the video for una, my correct people, make una watch am. Katoliba Ambredi Andoliba Zaya, Leko Zadalaba. Before I sign up from this morning devotion, I want us to pray for Davido, the musician in Nigeria called Davido. We are praying against the spirit of death. I saw in the vision that Davido will be shot. They are going to shoot Davido at a gathering. It's either a nightclub or a pub or an event, an event that took place in the night. We are praying. I saw Davido shot. I saw Davido shot and he died. They rushed him to the hospital, but Davido died. We are praying against the spirit of death, and we declare Davido shall not die. Every attack on him is destroyed. That young man is a target of the enemy, and they want to kill him. We pray for vigilance for him. We pray that the Lord will give him the spirit of soberness and vigilance. They want to kill Davido. It's an attack on him. They want him dead. We come against it in Jesus' name. Come against it in Jesus' name. I pray for Nigeria also. I saw Nigeria in flames. I saw Nigeria in flames. I saw chaos in Nigeria. I saw top people killed. I saw top people killed, including pastors. Top, top people. I saw them killed, including pastors. We come against the plot of the enemy against Nigeria in the name of Jesus. Father, we pray for Davido. They want to kill him. He will be shot at a nightclub, a pub, or an evening event, an event that took place in the night. We are praying against the spirit of death against Davido right now in the name of Jesus. We are praying against the spirit of death against Davido right now. And we declare that Davido, you will not die, but live to declare the works of God. In Jesus' name, amen. So my correct correct people, una don listen to that video here. As una see am, na so me myself I see am o. But wetin I see for the comment section after I listen to that video finish, the thing weak me, because most people, na the man wey bring the message, na that one dem don face, you know. You know say sometimes e fit be say all these pastors sef, no be everything wey dem talk person go take, but Davido, apart from that one or anything, Davido himself, he still needs prayer, because all of us, we like Davido. Davido get many fans. Forget the kind lifestyle wey Davido dey live. Davido get good heart. Apart from that one, Davido himself need prayer. Even we say this man no carry, this Ghana pastor sef no carry the matter come, we all know say Davido need prayer, because the kind lifestyle wey Davido dey live, the thing no just straight at all at all. The thing no pure at all at all. Davido lifestyle, the thing too dey rough. My correct people, if you know say you like Davido, make una put am for prayer. All of us dey pray for Davido, in as much as we no want make anything happen to Davido. Yes, we all like Davido. So my correct people, anything wey you think, make you just still drop your own for the comment section for here. Make I from here bounce to another side. So my correct people, na this particular video wey be say the thing dey trend for some days now. As I see the thing, the thing weak me o. I say make una see me see wahala. That is, this lady now, e be like say e wan beat person collect him husband for him hand, eh? This particular video, I go put am for una, make una sef listen by una sef. Na una sef go come judge am how una see am. According to her, she talk say she draw this actor, Nollywood actor wey dem dey call Junior Pope, him draw am for him body. Say the wife now, as the wife come see am, the wife of this Junior Pope come see am now, e come block her wey be the person wey e draw, wey be Esther. Meanwhile, she dey talk now, the thing wey she dey complain for now, she talk say e don tey wey e be say na him she draw this tattoo for body. Why e come be say na now him wife come dey block am? Make I first drop the video for una, my correct people. Make una sef first listen here before I go still talk the one me myself I know for inside. Hi guys, my name is Esther Sky. You know, this year 2021, it's all about tattooing your favorite celebrity. Some people tattoo Bobrisky, while someone tattooed Katrina, and so on and so forth. What about me? Like, since 2018, I tattooed one of my favorite actor, Junior Pope, on my body, as in his logo, JP, on my body. What did I get? Do you know what the wife did? She was following me on Instagram. Next, she blocked me, all because I tattooed her husband logo, JP, on my body. Look at my name here, upside down, Esther Sky. JP here stands for Junior Pope. Now look at my back. JP. Did you see the JP there? It stands for Junior Pope. The next thing the wife did was to block me. As in, why would she block me? Because I tattooed her husband logo, JP, on my body. Hey, my people, make una see wahala. Shey una don listen to that video? Dem say trouble dey sleep, yanga go wake am. Eh? This babe get mind o. So na you carry person husband name, tattoo am put for your body. Eh? Na you sef still get mind, still come video, come still dey blah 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 up and down. Eh? What about your husband? What about your bobo? What of your guy? Dem no get name? If you no get bobo, you no get guy, you no get papa, you no get brothers. Eh? You carry person husband name, you come tattoo am for body. That means say you dey look for that person trouble now. Abi you think say as this video now, as the wife come know say you carry husband name tattoo am for body, you come dey expect say the woman go come clap hand for you, abi? My correct people, abeg, I wan make una sef chook mouth put how una see am. So na the way I see am, so na so I take talk am. Make I leave una for here, my correct people. I go see una very soon for my next video wey no go too tey from now. Abeg, if na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe as you dey watch this video finish, and just click that notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And my returning subscriber, God go bless una for me o. God go bless una so so much. I appreciate una and my viewers wey dey help me watch my video. I go see una very soon wey no go too tey from now. Have a blessed day. Bye bye.